ngerti-ngerti kamu ni, Bang. Ini, Naat, aku tebuni mentah-mentah nih beli motor sama si Robi nih. Kau jingok, soknyo cuma sikok, gigi dak katek. Yang lebih parahnyo lagi, joknyo tombo bayem. Ai dah, penting lagi surat menyuratnyo, At. Idak dienjoknyo oleh si Robi tu. At, kau sebagai anak kapak aku yang paling ngelawan, At. Coba kau datangi dulu rumah Robi. Kau mintai surat menyurat. Siap, kan? Oi, Robi. Iyo. Cak mano kau jual motor dak katek suratnyo ni? Motor mano? Motor boteng di Bang Amir itu dah. Oh, jadi Bang Amir yang maling motor aku ini, ngentak kau, eh. Ngapo kau? Kalah kau? Kamu cak utaknyo ngorban anak kapak kamu, Bang. Kau, Bang, kalu dak punyo motor dak usah, Bang, maling-maling, maling lagi, Bang. Beli nian be di SCM_Musiraya. Di sano motor bagus-bagus, berkualitas, Bang. Eh, sudah kalu cak itu, At, eh. Aku nak panen bayem dulu, eh.